Ronquidos, del escritor Michael Rosen. Todo estaba en silencio en la granja. El perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. La oveja también estaba dormida. Y Doña Cerda estaba dormida junto a todos los cerditos. Todo estaba en silencio hasta que... Y el gato se despertó. Doña Vaca se despertó. La oveja se despertó. Y Doña Cerdita junto a sus hijos los cerditos también se despertaron. Esos ronquidos eran tan ruidosos que nadie podía dormir. Ni el gato, ni la vaca, ni la oveja, ni la cerdita, ni ninguno de los cerditos. Miau, miau, Dijo enojado el gato. ¿Qué vamos a hacer para que este perro deje de roncar? Ya sé, dijo la vaca. Ya sé qué vamos a hacer para que este perro deje de roncar. Y entonces se escuchó... porque la vaca estornudó bien fuerte en la oreja del perro para ver si se despertaba. Pero no funcionó, porque el perro seguía roncando. ¡Ya sé!, dijo la oveja. Entonces se acercó al perro y gritó muy fuerte: ¡Bú! Pero el perro no se despertó, siguió roncando. Ay, ay, ya sé lo que vamos a hacer. Doña Cerda junto a sus cerditos se acercaron al perro y... Pero a pesar de que se rieron muy fuerte, el perro siguió roncando. Miau. Ya sé lo que vamos a hacer, dijo el gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así este perro deje de roncar y nosotros podamos dormir de una vez. Entonces el gato hizo y la vaca hizo y la oveja hizo y la cerda junto a los cerditos hicieron... Pero a pesar del canto de estos animales, el perro siguió roncando. Luego, al salir el sol, Gallo despertó y cantó. Y el perro se despertó sobresaltado y fue corriendo por el camino después de un sueño muy tranquilo y reparador. Pero gato, vaca, oveja, cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos y empezaron a roncar.